Gördüğünüz gibi ses gitti. Ve şuradaki kalıntılardan bunu bulaşık teliyle de yapabilirsiniz. Tel fırçayla da olur. Döndüğü yöne doğru sürmeniz lazım. Ne kadar temiz olursa o kadar ses yapmamalı. Şu tekerlekler suyun üzerine de gelebiliyor. Bunları da temizlemek lazım olan. Ondan sonra ses gidiyor. Şu tekerlekler bozuk olsa değişmesi lazım. Üzerindeki lastik kopuyor. Bu kadar.